sadi thang phaya khone hora sadi mang so bekereng wari wahan bu phamsawi phaya hor tani saka phai matai kai to phaya ni bui sara bosor sara din nere ni sai tong sim matai ka sapaya na ble ni mang so bekereng wari sadi thang mai se phai de nin saka soriwa ongko matai ka ui ning hora thuimia bisna thuimia tola thang thunani lasiade kaki Facebook YouTube khulok hangki no matai man mani nugu tama bo matai butike matai ma maka bari ni matai butike beri no ko phaya sai kna butike pat khora hapukna abo tama angka kisaman believe khai miang to kata ang kisaman believe khai miang to kha tama bo matai singke bahai ki ni jini sak ni haba khok sajak rignai kengi thamani bahai ki tisa kanai ma ha bahai ki tisa kanai ma engka mutai si hata hangke bahai ki camera bai aram ka singjak gei news thangnai rok bai singjak hangke aram ke kok no sawi dong ma mutai si katang ke ba ni ji si alada engai jeng na ni tamung na ni engi dong nai bahai ki kok singjak ke kok sawi dong ma engka putikai ekta na bono kuni ni saka bo habja bumani saka bo habja busajeng ni saka bo habja busajeng da bahamjek da kaga nai liya hai pa dang ekdom faltung jakha jisaba hinto baksa je mutai hini mani nai ro ang bumani aleng do ang bumani wo ai pa ang opona no wi kan kitcha pa na mu sangjak liya angka news tam singo nai mani asa singjak mani umo ki sabo gebin bosai po bosai ni mungta mo ge bosai si malia kartik dang kha lokhin bosai kartik dang kha wa abo hungka udai puni ama pho wa abo hungkai bormura pho bomti abo bomti la chilia da no ro la chilia da tamlo udai puni ama ni arwa atabari puncoy yang kita min no ko phaya se kya la chilia dam tiro ka sanani ang kabu ko bukhnai on ki khagai ansa ko mutai ka kajak da ang bukhnai ti ting ko khan ansa ko mutai kajak da sida la chiang mane obursing saka asung mutai kajak ngkan ke mutai kajak ke obursing saka obursing bahai ki rikena thik khai tong man agi pro ang serai si ko serai class 1 2 porina ani nana tongo kali mutai pujinai bo bini saka wo kali kajak wangi kai kali kakang ke no bo bini sak ni ri da kengi tong bukhnai da kengi tong bahai ung tong kuna mungsa sia tai ki chin parau do anana si kon tang ke bin cha ka bo bin ri da keng tam ung bukhnai da keng bo tam ung tong bo kuno saimia buisi sini ani nana te alada nana chong ma chong bor khi jota ri gina ro kane ri watu ro layo kisi boksibu e amte ro chinobu abo khai bomti mutai ka ta ti ba bo niji ri gina kane tong ni man ha bote mu ko mutai si ka jang ga camera bas ka phai bote ke bas hai tong na ro bumti amo